ikulah silet tuo langkah ampit, warisan dari minyak moyang kita di nagari tuo pada panjang. Silet tuo langkah ampit yang diwariskan oleh minyak Datuk Suri Dirajo turun menurun sampai kepada kita kini. Mampu panamo silet tuo langkah ampit, di mana diambil dari kemampuan ampit di balang Maharajo Dirajo nan bagala anjang malu kuciang siang kambiang hutan sarato johai mau campur. Langkah pertama buang keluar, langkah kedua buang ke dalam, langkah ketiga sudut indah membuang indah nan dinamakan si piala. Langkah keempat bapa yang di tanah nan sabita bakisa dinapit nan sahai, dikunci balik mengunci, ditakut balik menakut, dipatah balik mengatah. Nantape bokai siti, nan siti bokai ape, malangkah di ujung kali, masih di ujung lidah. Pasal jalan lebat ampun, manya silir di bawah.